memberikan ucapan selamat dalam bahasa Prancis. Bagaimana sih memberikan ucapan selamat dalam bahasa Prancis? Selamat dalam bahasa Prancis dapat dinyatakan dengan félicitations, félicitations, atau bravo, bravo. Contoh penggunaannya dalam ucapan, félicitations pour votre réussite. Félicitations pour votre réussite. Selamat atas keberhasilan Anda. Félicitations, selamat pour votre réussite, atas keberhasilan Anda. Bravo pour votre performance incroyable. Bravo pour votre performance incroyable. Selamat, penampilan Anda luar biasa. Bravo pour votre performance incroyable. Selamat, penampilan Anda luar biasa. Itulah beberapa cara mengucapkan selamat dalam bahasa Prancis. Merci.